Balochistan mi le sa zinga thuziak mi lar tak mir yar baloch chuan nimin mei ni kwa sang ni somni panga a khan Balochistan chuan Pakistan atanga mani a ro in rel hrangram pakhat independent nation an ni tak thu apuang tarup maya independent ram an ni thu hi India in pompui sela adu thu le New Delhi a embassy din sakmal tura adu thu po asoi UN po Balochistan ram thar lo piang ta veng him tura UN sipai te tir lut tur le Pakistan po Balochistan atanga a sipai te la chuak ngal vek tura adu thu atar lang bok hetia amaram chu nge atanga independence puang an lo omta hi Pakistan tan chuan nara khon ang foka na ani nge yang Balochistan hi Pakistan ram chimthlang lama chuan province lian ber ani Thangkhat lian zet liam ta atang khan Balochistan te hiam Pakistan atanga in lak shana ram khada om hi an lo sual ngar to a he mi atan hian Balochistan Liberation Army BLA po anin din nge heng BLA te hian tun hnaya khan Pakistan sipai sompali an thata Pakistan athin ursat em lai ani mek bok BLA te hian an huam chunga Pakistan flag oma piang la tha in an mani Balochistan flag tura an duan chu an tar thung Pakistan le India in karbo ruak achiat lai le anin be lai hi rem changa la in BLA hian chet an lata ni in alang anni hian khovel hriat hal thamin thani liam ta khan chet an lato a Pakistan rail an lo lambuna Pakistan sipai po tam tak an that nge ani kha India hian Baloch mi te nen hian in lai china thatak aneya he mi yawang hian Pakistan hian aram thendar tuma mala reng tu Baloch mi te pong por chana India hi apu ve chat bok Iran ram hian Baloch mi ten independence an sual hi atira tangin a thlop hle tun ma a British in India ram a apply khan Balochistan hi British India peng pakhat ani thina Pakistan in independence a hu khan tharumin Balochistan hi a obet zuita ani Baloch tribal te maso na le changka na turin Pakistan hian ma alangai lo ani in alanga aleilung hausak na chau adu ni in ngai ani thin Balochistan independence dua mi puikong zote Pakistan sipai ten sang tam tak an lo that to thin bok Balochistan province chanchin bi khan lu chilta ila soito angin Balochistan hi Pakistan chimthlang lama ommani a Pakistan ram za somli pali zet a o ani Balochistan province hi Iran le Afghanistan le Arabian Sea nen a in ri aram zawzong hi square kilometer nuai thum singli sang sari za som kwa ani akhopui hi khiota ani a Afghanistan ram ribul hnaya om ani akhot saklama Sindh le Punjab nen anin ri a akhot thang lama Iran nen anin ri a mar thang lama Afghanistan nen in ri in chim lama Arabian Sea nen kilometer za sari som sari zet anin ri bok Balochistan province hi mun khokrok le khoro mual le tlang tamna mun ani thaler tamna ni in khuwa alum hle bok mipuyan thol hle a leilung hausak lama ero a hausa thokhat le mipui zinga Baloch mi le sa an tam bera Iran mi tenen chhul khat kwal anni Baloch mi te ba ka hian Pashtun le Brahmin nam an om ve bok Balochistan an tong man ber chu Balochi te Pashto Brahmin le Urdu ani sakhuwa chuan Sunni Islam anni Balochistan hi natural gas lung al thei dar sen le rang kachaka a house le Pakistan gas za somli hi Balochistan province atanga lak chua ani Balochistan longchol mun khopui poimo tak chu Gwadar ani a Gwadar hian in China in Belt and Road Initiative akalpui meka mun poimo tak alua China hian Gwadar atang hian olsam takin Arabian Sea le Asia thanglam akalpo zungzung thei ani Balochistan Pakistan in mishing dik na chan vo apal zut fo thin konga India hian o achua fo thin India in Indo-Pacific strategy akalpui le China Pakistan economic corridor thang zel tur India in adan thein atam Balochistan hian poimo na lian tak ane
Balochistan province a hian Balochistan tana independence suala rol mek pol tam tak dang an heng mi te hian China Pakistan economic corridor infrastructure te an beya Pakistan sipai chevel an lambun fowa China company na thok te an ri kra fo boxi a Pakistan lu ti hai tu tak po an ni kan hria dangin mei ni sari sang ni somni panga jing ma tak atang khan India ram ti boy thin tu mi fir fiak te a hum thin ni a thia in India in Pakistan laka operation sindur akal puya tuna hian ram pani te hi in bei mekin an in bei na po aso sangin anasa zual zel ni in alanga engchen nge a odon ti po soi thei ani ri lo hetiang ani me kara aram chunge atanga independence puang an lo omta hian Pakistan luwa ti hai nge in arin oma chet alak zui dan tur le India laka a chet zui zel dan tur hi khovelin kan thlir thup mai ani tak ber hi